Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruacɛ bia liŋ, ruac ɛn ca lat rɛy wec kä Gambela. Nuɛri gaŋ rɔɔdun rɛy wec kä Gambela kɛ rik tin kɔn tin bee kä yɛ. Mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV, bi go̱r ɔ ji̱n bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr ti ti dee kɛ cup kä nɛ kɔn kɔ̱kiɛn. Ruacɛ bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruacɛ thiaŋ ci rɔ lat ni thiaŋ. Ca lat nɛnɛ, nɛmɛ ɛ ruac mi ca lat rɛy wec kä Gambela kɛ kui̱ri kɛ mëë ci tuɔɔk thiaŋ rɛy kɛm kä kä Ŋuany Yiël, ca lat ni ɣöö kɛn nath tin ca ba̱r kɛn diaal kɛ dhieec. Mɛn diɔ̱k kɛ dhɔl da̱ŋ rɛw mëë can lat pan ɣöö nɛnɛ ca lat ɣöö i̱ ɛ ciek kɛɛl kɛ gat mi tɔt kɛ wut. Ɛn täämɛ mɛn ca lat, ca lat ɣöö naath kɛ dhieec, kä ci ram kɛl kä dhɔl cɛ tɛth niɛn ce̱tkɛ mɛn cia liŋ, kɛ kɔr kä mɛn wa naŋ kɛ jɛ duel wal. Ɛn ɛmɔ, ɛ mi ca lat. Ɛn lɛɛr ɛn kualɛ thop ɛn täämɛ kɛ nath diaal tin la Nuɛr tin cieŋ rɛy wec kä Gambela cu mɛn kɛm ni ca lat ɣöö gaŋ rɔɔdun cɛ go̱r ɣöö bi yɛn rɔɔdun, bia yɛn ɛ jiɛn kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ, kɛ nath diaal kɛn ŋɛ ni keer go̱rɛ jɛ cia bi luɔth, mi wä yɛn wi̱i̱ thɔr biɛl kiɛ mi tëë gua̱th yɛn thi̱n. Nyɔk bä kɛ thiaŋ ni cɛ go̱r ɣöö yɛn bi yɛn ɛ naath ti bi yɛn ɛ nɛy ti bia te raar, go̱rɛ jɛ wä tuɔɔk bia te kɛ ga̱a̱ŋ ti bia duɔ̱n gaŋ ɛ jɛ. Kɛ ɣöö mɛn ca ka̱m raar ɛ ji̱ duaar ɣöö lat kɛn ɣöö Nuɛɛri bi nɛy kɛ thuk kɛ biɛm kɛ ɣöö ɛn kumɛ Gambɛl thilɛ mi lätdɛ kɛ kui̱ nɛn tin na̱k kɛ Nuɛɛri tin te rɛy kɛmä, ɛn kɛm Pinyudu kɛnɛ kɛm Tharpam kɛ kɛm Ji̱wa, ɛ Nuɛɛri te cuŋä kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Nɔmɔ ca la̱r yɛ kɛ ɣöö ca Nuɛɛr mi dɔ̱diɛn yiëëdɛ bi lɛ bath ɛ nyɔk rɛy wec kä Gambɛla. Kɛnɛ diaal ɛn kɔn in diɛɛr kɛ kui̱ Nuɛɛri go̱o̱rɛ jɛ bi dun bɛ te cuŋä kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö to bi nɛy diaal bi yiëëkiɛn bikɛ tɛth niɛn. Ŋäc kɔn mëë ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec kä Pinyudu kɛnɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec kɛmä kä Ŋuany Yiël, ɛn ɣöö ca naath ca kɛ bar thi̱n. Go̱r jɛ ɣöö nɛy diaal bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö tëëk riɛk mi bi rɔɔdɛ lɛ tuk ɛ nyɔk. Kɛ nyɔk bɛ cia jɛ go̱r ɣöö yɛn bi yɛn ɛ tɛth, bi yɛn ɛ jiɛn kɛ run waŋ, gua̱thdan ŋu naath kɛn kɛn ɛ jal. Bia jɛ kɔn go̱r ɣöö bi kumɛ bɛ wee kɛ nhiam kɛ kui̱ kɛ ɣöö to bi raan bɛ kul ŋa̱c ɣöö piny tëëk kɛ mal. Nɔmɔ ɛ lɛr mi ca thop. Ɛ nyɔk pan bä kɛ cäŋ däär ca lat ɣöö ɛn bath mi jiɛɛr ɣöö i̱ kä Gambɛla ca jɛ bök kɛ pɛm, ca wäŋkɛ kɛnɛ nɛn kɛ wa ca kɛ tieth kä Abuɔl kɛ jiɛndɛ kɛ wädɛ kä Itaŋ kiɛ wädɛ kä Larɛ kiɛ wädɛ kä Ji̱kɔw kiɛ wädɛ kä Nyɛnɛnyaŋ kiɛ wädɛ ni kä Wanthua. Ɛn bathdan jiɛɛr ɣöö i̱ kä Gambɛla kɛ cuɔpdɛ kä Abuɔl ɛ wa cua jɛ cu dɔaŋ kɛ pɛm. Ɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱r ɣöö bia jɛ liŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö tëk gɔaa yɛ lo̱ŋ, mi tëë mi ci rɔɔdɛ la̱t go̱rɛ jɛ bia jɛ liŋ kɛ ɣöö jɛ la malɔni. Ɛn tëk gɔaa kɛnɛ diaal, cɛ tëk cɛ dee gɔaa kui̱ kɛɛl, tëk gɔaa kɛnɛ diaal. Go̱rɛ ni diaal tin kɔn liŋ kɛ ruaacni thok Nuɛɛri bi kɛn ŋa nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö cirkɛ ti tëë ci kɛn bi kulɛ cop kä Nuɛɛri tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ Nuɛɛri ti ca jɛ liŋ ni ɣöö tëëkɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ci jaŋä ji̱ ŋu mi ci tuɔɔkɔni. Ɛ jɛn la kɔn a go̱r ɣöö ban jɛ liŋ mi tëëkɛ lɛr mi ca lat go̱rɛ jɛ ba jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r jɛ yɛn bia Nuɛr Online TV bia jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Guänh diaal, guänh tin Nuɛɛri tekɛ thi̱n, bia ruaacni ti̱ti̱ bi yɛn ka liŋ kɛn ruaacni ti kɛn ruaacni ti dee raan dee kɛ kɛn kiɛ dee kɛ raan naŋ gua̱th mi gɔaa kɛ kui̱ kɛ ɣöö cɛ go̱r ɣöö bi naath bikɛ cuuc. Nɛmɛ jɛn daan dee kuɛn yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.